Fécinn bhéidir isce go sábháilte. Sulan dhéanana tú léamh méidir, mola mu dit céimena áirithe a ghlacha ionas go méid tú an fécinn an méidir dod a réadmhín go sábháilte. Béar dullar de glúine, lúba agus crumma síos chun an léamh méidir a dhéanamh. Watha le a chompórt, béidir go bhfuil leat pilín chur fleistí a chorfaí de glúine. Má tá deachratí so glúiseachta agat, mola mu dit éire dhuine den tailech nó chara cabhrú leat. Is fearr éadí sábháilteachta, amhail bheist ordain eicechta agus lámhíní a chahabh. Déan an léamh méidir le solas an lé. Cíntigh go bhfuil an talamh timpeall ar an méidir séró smionagar agus go bhfuil an limistéir má gúirt séró choisithe ó ruthathe agus ó úsatóirí eile bóithre. Béart an méidir isce do de réadmhín a amsú. I bhformhór na gásanna tá an méidir site ar an gosán nó ar an giúis las muide de haach. Má tá clúdach an bhéidir déanta de bhiotal ná déanaíocht é a oscailt, déon teagháil linn. Má tá an clúdach déanta de fleisteach, is féidir leat an léamh méidir a dhéanamh tú hain. Tá trí chlotán bheoga fa imil clúdach an bhéidir. Ní gádit ach uirlis hábháilte, amhail chus chóiréis spúinóige a choristeach na slatáin agus an clúdach a bhaint go má. Ná fág bus go méidir oscailte gan aon duine ina aisle ar agla go manach sé tiisle as duine. Tar éis dit an clúdach a oscailt feici tú stoppaláin seacha leis did an bhus go méidir. Tá písa bán chur fleistí an lena dr cosint don bhéidir ar ghamáis de seacha. A luí a bhaine tú an stoppaláin seacha, becheart go mefa an an méidir a eicáil ag bun an bhus go méidir. Má ecann tú éon isce nó éon smionagar ar an stoppaláin seacha nó ar an méidir ná déanaíocht iad a chlanna, déon teagháil linn. Má bhíon éon cheistena agat nó má hastíonn tuile ólashuet, chur gléachúrin ar íosló 189 278 278 nó gabhchuig www.water.ie. Isce éireann, ag cosantár nisce don saolatá roin.